Merhaba Çip Online takipçileri, ben Ercan Uğurlu. Ev teknoloji alanındaki turumuz devam ediyor. Şu anda da yanımızda LG'nin Dual Inverter Heat Pump özelliğine sahip yeni kurutma makinesi yer alıyor. Özellikle kurutma makinesini satın almak isteyen ve hem enerjiden hem zamandan çifte tasarrufta bulunmak isteyenler özel LG RC90U2 modeline bu incelememizde yakından bakıyoruz. Bilindiği gibi kurutucular çamaşır makineleri yanında önemli bir işi kotarıyorlar. Artık küçülen ev tipleriyle beraber evlerde bir balkon bulmak oldukça zorlaştı. Odalarda da çamaşır kurutmak pek uygun olmuyor bilindiği üzere. Bu noktada da insanlar çareyi çamaşır kurutucularında buluyor. Hem çamaşır yıkayan hem kurutan modeller de var elbette. Bunlardan biri de daha önce incelediğimiz LG F4 V9 RCP2E modeli olmuş hatırlarsanız. Ancak halihazırda bir çamaşır makineniz var ve performansından da memnunsanız o halde makineyi değiştirmek yerine yanına bir kurutma makinesi almak da mantıklı olabilir. Bu noktada da LG RC90U2 kurutma makinesi dikkat çekici bir model oluyor. Çünkü makinede az önce de bahsettiğimiz gibi Dual Inverter teknolojisi yer alıyor. LG'nin Dual Inverter teknolojisini daha önce duydunuz mu bilmiyoruz. Fakat bu yenilik LG'nin daha önce incelediğimiz Artcool klimasında da karşımıza çıkmıştı hatırlarsanız. O modelinde de Dual Inverter kompresörlerini kullanan LG bu sayede geleneksel kompresörlere kıyasla enerji tasarrufu sağlayabiliyordu. Bugün yakından bakacağımız bu kurutma makinesine de LG bu teknolojisinden yararlanmış. Geleneksel yönteme göre daha kontrollü sıkıştırma hızı sunan Dual Inverter Heat Pump böylece daha az enerji kullanım sağlayabiliyor. Bu sayede bu makinenin kazandırdığı enerji tasarrufu %32'ye kadar artabiliyor. A+++'tan %10 daha tasarruflu bir model olan LG RC90U2 böylece elektrik faturanızı kabartmayacak bir çözüm oluyor. Makinede kullanılan çift inventörlü ısı pompası yalnızca enerji noktasında değil, öte yandan zamandan da tasarruf ediyor. Yenilenen ısı pompası ile kurutma süresi kilogram başına 17 dakika kadar düşüren LG RC90U2 böylece zamandan da %24'e varan oranda tasarruf imkanı tanıyor. Dual Inverter Heat Pump'ın sağladığı faydalardan bir diğeri de titreşim noktasında karşımıza çıkıyor. Bilindiği gibi bu tip ürünler yüksek devirde çalıştıklarında titreşim yaparlar ve bazı modeller neredeyse yerinde şiddetle hareket ederler. Ancak bu makinede kullanılan çift inventörlü ısı pompası ile 180 fazlı 2 silindir denge oluşturuyor ve bu da makinenin sallanmasını engelliyor, gürültü seviyesini aşağı çekiyor. LG kurutucu bahsettiğimiz Dual Inverter Heat Pump özelliğiyle ilgi çekici noktasını oluştursa da elbette makineden daha çok sayıda özellik bulunuyor. Bunları da geniş mod seçeneklerinde görüyoruz. 14 ana program bulunduran makine 6 adet de ek seçeneğe sahip. Programlar arasında yenilerini eklemek isterseniz LG'nin ThinQ uygulamasını cep telefonunuza indirmeniz yeterli olacak. Uygulama üzerinden kolayca makineye bağlanabiliyor ve yeni programları indirebildiğiniz gibi aynı zamanda makineyi istediğiniz yerden istediğiniz zaman kontrolde edebiliyorsunuz. 9 kilogram kapasitesi sahip makinede yer alan Eco Hibrit modu ile enerjiden daha fazla tasarruf etmeniz mümkün. Söylediğimiz gibi A+++ enerji sertifikasının sahibi olan makinede yine enerji tasarrufuna yönelik bir kurutma sensörü de yer alıyor. Çamaşırlarınızdaki nemi tespit eden bu sensör kurutma süresini otomatik olarak kendi ayarlıyor. Öte yandan makinede programlar arasında hassas program ve alerji bakım modu da yer alıyor. Hassas program ile kırışıklıkları düzeltebilen makine alerji bakım modunda da çamaşırları kuruturken üzerlerindeki ev tozu akarlarını %99.9 oranında azaltabiliyor. Evet, çamaşırları kuruturken ev tozu akarları da temizlendi. Peki bunlar nereye gitti? Elbette makinenin filtresine. Geleneksel kurutma makinelerindeki filtre temizlik sorununu da ortadan kaldıran LG bu modelin yer verdiği otomatik temizleme kondanseri özelliği ile beraber makinenin filtresini temizleme zahmetinden de sizi kurtarıyor. Çift filtre bulunduran makine mikro tozlar da dahil tüm kirleri bu alanda hapsediyor ve program süresince 1-3 kez arası bu filtre yıkanıyor. Bu sayede filtre her zaman temiz olarak kalırken zamanınız da tabii size kalıyor. Sonuç olarak değerlendirecek olursak LG RC90U2 çamaşır kurutma makinesi sahip olduğu özelliklerle beraber önemli noktaları temas ediyor. Enerji tasarrufu, zaman tasarrufu, kolaylık ve hijyen bu tip ürünlerde dikkate alınması gereken önemli 4 ana unsur oluyor. Tümünü kapsayan özellikleri ve geniş kullanım seçenekleriyle ilgi çekici bir model olmuş kanısındayız. Eğer faturanızda başınız dertte ve kurutma makinesi de şartsa LG RC90U2 modeline bir göz atmanızda fayda var.